हरे ओम नम सर्वेभ्य अद विंशतिर द्विसहस्रतम वर्ष से एप्रिल मस से एकादशे दिनांक गीता प्रवेश प्रथम भाग से सप्तत्रिंशत्तम कक्षार्थम सर्वेभ्य स्वागत अत्र वयम् अस्मिन् वर्गे क्रमशः एकैकं वयं पठन्तः गच्छामः अत्र सामान्य बहुव्रीहिः इति स्वीकुर्मश्चेत् तस्य अपरं नाम वर्तते समानाधिकरण बहुव्रीहिः इति अस्य अर्थः कः पदद्वयस्यापि समानविभक्त्यन्तत्वं भवति यत्र इत्युक्ते पदद्वयम् इत्युक्ते अत्र येन निश्चयः कृतः अत्र पदत्रयं वर्तते परन्तु समस्तपदे केवलं पदद्वयस्य एव तत्र स्थितिर्भवति अतः निश्चयः कृतः अतः तत्र तयोः पदयोः समानविभक्तिः यदि भवति तादृशसमासः तादृश बहुव्रीहि समासः सामान्यबहुव्रीहि समासः नो चेत् समानाधिकरणबहुव्रीहि समासः इति उच्यते अत्र इतोपि कानिचन उदाहरणानि वयं पश्यामः ऊढः रथः येन सह ऊढरथः इति अत्र ऊढः ऊढः रथः मीन्स् रथः ऊढः मीन्स् रथ वास् क्लैम्ड् अप् सम्बडि क्लैम्ड् अप् द रथ सो ऊढः रथः येन one by whom the ratha was climbed that person is called udharatha so udharatha ratha gachati means one who climbed on the chariot he goes so that's a meaning here atra pada dvayam iti svikrumasche tatra udha udha ratha evam pada dvayam tatra vartate atra padayoh dvayoh api तत्र समानविभक्तिः अपि अस्ति अत्र ऊढः रथः इति प्रथमा विभक्तिः तत्र वर्तते अतः अयं समासः सामान्यबहुव्रीहिः समासः इति उच्यते स्मरामः अत्र येन इत्यस्य विभक्तिः न परिगण्यते इति स्मरामः केवलम् ऊढरथ अत्र अन्तिमसमस्तपदे ये पदे भवतः तयोः एव अत्र परिगणनं क्रियते अग्रे अधीतं काव्यं यया सा सत्र अधीतं काव्यम् इत्युक्ते अधीतं काव्यं काव्यं वास् लेण्ड् यया सा बै हूम् द वन् बै हूम् द काव्यं वास् लेण्ड् दट् पर्सन् इस् काल्ड् काल्ड् एस् अधीतकाव्य इट्स् अ प्रातिपदिकं बिकास् इट् इस् यया इस् इन् द स्त्रीलिङ्ग the final form the pratipadikam will be adhita kavya then again it will go like sita rama shabdavat like adhita kavya adhita kavye adhita kavyah eva atra adhita kavya balika means the balika who has read or studied the kavya that's the meaning अस्तु अत्रापि पश्यामश्चेत् अधीतं काव्यम् अत्रापि द्वयोः पदयोः विभक्तिः प्रथमा विभक्तिः समानाविभक्तिः समानाधिकरणं वर्तते इति कारणेन अत्र सामान्यबहुव्रीहिः समासः इति उच्यते अग्रे तृतीयम् उदाहरणं वर्तते पतितानि पर्णानि यस्मात् सः अत्र पश्यामः पतितानि पर्णानि यस्मात् सः पतितपर्णः इति उच्यते पतितपर्णः इत्युक्ते वन् फ्रम् विच् द लीव्स् वेर् फालन् सो पतितानि पर्णानि यस्मात् सः पतितपर्णः पतितपर्णः इट्स् अ कैण्ड् आफ् आल्टर्नेटिव् वर्ड् फार् द वृक्ष आफ् विच् द आल् द लीव्स् वेर् फालन् सो पतितपर्णः वृक्षः So like this, whatever word we generate out of Bahurihi, it becomes generally becomes a Visheshanam for some Visheshanam like here Vriksha or Balika or Arjuna. So hope you are able to follow. You have any questions so far?
हरि ओम. दिस ऊर्जा रसहा एंड ऑल दैट विल बी इन द विल ऑल बी इन द प्रथमा विभक्ति ओनली. या दिस अधीत काव्य पतित पर्णः. Buddha and Ratha both, Vibhaktis of both of them are same, right? It's the Prathama Bhakti. And Adhitam, okay. It's mostly it is in the Prathama Bhakti always. So from there we can get the other Vibhaktis, huh? All the seven like? Vibhaktis. Like Udha, Fadvitiya, Udha, Ratham, Arjunam. Will it go like that? Udha, Rathena, Arjunena, something like that. Will it be like that? So once the samasta padam is made like Udha Ratha, from there it's regular. It's like you got some word like Purusha or Balaka or anything like. So then from then on it's your choice in which sense, in which context you want to use, and based on that you can choose the Vibhakti. So these will also have some Pratipadikam, Udha Ratha. Udha Ratha itself is a Pratipadikam. That's because it's samasta padam, right? It's a samasta Pratipadikam. Oh, so the Rataha itself is a Pratipadikama, Udha Rataha? Yeah. Yes. Okay. Asu Mahavadu. Asu. And a small mistake made by me. Atra Udha means it's not actually... climbed up, it is carried. It's vah iti dhatu, vahati ratham vahati tasmin arthe bhutakale udha iti prayogaha ta pratyaya rupam udha iti bhavati. So that means one who drove the chariot is called udharatha. So may not be the Arjuna, it may be different. First evam avagatam asmabhi. सो इदानीं पश्यामश्चेत् अत्रैव येन यया यस्मात् इत्येवं तत्र शब्दानां प्रयोगः क्रियते यत् शब्दरूपाणि अत्र यद्यति प्रातिपदिकं तस्मात् तृतीया एकवचनं येन पुनः स्त्रीलिङ्गे तृतीया एकवचनं यया पुनः पुंलिङ्गे तथैव नपुंसकलिङ्गे पञ्चमी एकवचनं यस्मात् इत्येवं रूपाणि. सो एवं तत्र कीदृशः अन्वयः तत्र अन्यपदार्थे पदार्थैः अस्माभिः कर्तुम् इष्यते तदनुसारं तत्र विभक्तिः स्वीक्रियते. अत्र येन इति अन्वयार्थं, येन इति तृतीया विभक्तिः, पुनः यस्मात् इति देर् वि वाण्ट् टु शो द वियोग आफ् द पत्रास् फ्रम् द सम् ट्री आर् सम् आब्जेक्ट्. सो इन् दट् वियोग केस् वि यूस् द करस्पाण्डिङ्ग् विभक्ति द पञ्चमी. सो इट् बिकम्स् यस्मात्. सो इन् दट् वे तत्र पश्यामश्चेत् सर्वासां विभक्तीनामपि प्रयोगः तत्र भवितुम् अर्हति. तत्र येन तृतीया, यस्मात् इति पञ्चमी, तथा अन्यासां विभक्तीनामपि प्रयोगः तत्र शक्यते इति स्मरामः. अत्र प्रत्येकस्याः अपि प्रत्येकं विभक्त्याः अपि उदाहरणानि वयं पश्यामः. अत्र उदाहरणं वर्तते प्राप्तम् उदकम् यम सह. अत्र प्राप्तम उदकम यम सह प्राप्तोदकः अत्र ग्रामस्य विशेषणं भवति. ग्रामशब्दस्य अत्र प्राप्तोदकः ग्रामः मीन्स् प्राप्तोदकः मीन्स् वन् विच् हस् गाट् वाटर्. अत्र प्राप्तम उदकम, सो वाटर् वास् गेन्ड् आर् गाट् into something else, that M is a anvaya padam we use. So in this case M is used as a dvitiya vibhakti is used in the yat padam, but still the praptam udakam they both are in the prathama vibhakti, so it still falls under the same category of samana adhikarana bahurihi. Tatheva agrima udaharanam vartate peetam dugdham yena saha. One by whom milk was drunk, so that person is called as pita dugdha. So pita dugdha balaha. Satra vigraha vakyam peetam dugdham yena saha.
So you might be seeing little difference in understanding these forms, because generally we generally use only yaha and saha and ya and sa and yet and tad. Yaha balakaha saha mama mitram tad tadrusha prayogaha eva asmabhihi kriyamanaha asit. Parantu atra vibhinnasu vibhaktishu etesham prayogaha kriyate iti karanena tatra kaschana kleshaha anubhuyeta. परंतु अभ्यासेन अत्र सरलं भवति इति स्मरामः. पुनः दत्तं धनं यस्मै सः. सो अत्र दत्तं धनं धनं वास गिवन यस्मै टू हूम दैट पर्सन इज कॉल्ड दत्त धनः. मीनिंग द वन टू हूम द धनं इज गिवन दैट मीन्स वन हू हैज रिसीव्ड द धनं इज कॉल्ड दत्तधन. अत्र दरिद्र इति विशेष्यं भवति दत्तधन दरिद्रः इति वाक्यं भवितुम् अर्हति. पुनः अत्र यम इति द्वितीया येन इति तृतीया यस्मै इति चतुर्थी. पुनः पञ्चम्याः उदाहरणं पतितानि पत्राणि यस्मात् सः पतितपत्रः. यथा अत्र पतितानि पर्णानि यस्मात् सः पतितपर्णः तथैव अत्र पतितपत्रः. पुनः वृक्षस्य विशेषणं भवति वृक्षशेषः भवति अतः पतितपत्रः वृक्षः इति. पुनः पीतम् अम्बरं यस्य सः पीताम्बरः. वन् आफ् हूम् द हूस् क्लात्स् आर् रेड् हूस् क्लात्स् आर् येल्लो इस् काल्ड् पीताम्बरः. स पीताम्बरः हरिः इति. अग्रे पुण्यं सलिलं यस्यां सा पुण्य सलिला इति भवति. मीनिङ्ग् वाटर् विच् इस् मोर् होलिस्टिक् आर् विच् हेस् मोर् पुण्यं. One in which the water is having the punyatva is called punya salila, and it is a nadi gangayaha visheshanam bhavati ataha punya salila ganga iti uchyate. So eva matra sarvasu vibhaktishu api etadrusha samasaha kriyate, parantu tatra prathama padayoho tatra samana vibhaktihi bhavati. केवलम् अत्र अन्वयार्थं यः यद् यत् शब्दरूपं तत्र प्रयुज्यते तस्य एव तत्र विभक्तिभेदः तत्र दृश्यते विग्रहवाक्ये. अस्तु, परन्तु अत्र पश्यामश्चेत् तत्र प्रथमाविभक्तेः प्रयोगः न भवति. उदाहरणार्थम् उत्तमः बालकः यः सः, इट् मीन्स् उत्तमः बालकः, इट् बिकम्स् अ तत्पुरुष. सो दट् विल् नाट् बि यूस्ड् अदर् देन् द यः द प्रथमाविभक्ति. All other vibhaktis are used, all six vibhaktis are used. Sataha vibhakti anusaram tatra bhedaha punaha drishyate. Dvitiyartha bahurihi tatha tritiyartha bahurihi chaturthyartha bahurihi actually there's a spelling mistake tatheva panchamyartha bahurihi punaha shashtyartha bahurihi punaha saptamyartha bahurihi. एवम् अत्र यत् शब्दस्य का विभक्तिः अस्ति इति दृष्ट्वा तदनुसारं तत्र विभक्ति तत्र बहुरीः समासस्य इत्युक्ते सामान्यबहुरीः समासस्य नाम निश्चीयते इति जानीमः. अत्र प्रश्नाः सन्ति वा? परन्तु अत्र अस्माकं पुस्तके केवलं षष्ट्याः एव अत्र षष्ट्यर्थबहुरीः एव प्रयो उदाहरणानि अस्माकं पुस्तकेषु दृश्यन्ते. परन्तु एतादृश उदाहरणानि अपि उपलभ्यन्ते इति जानीमः. अत्र प्रश्नाः सन्ति? नमस्ते महोदय. पीताम्बरम् इत्युक्ते पीताम्बरः इत्युक्ते विष्णुः खलु? पीताम्बरं यशसः पीताम्बरः इत्युक्ते विष्णुः नाम. आम्, तथैव पतितपर्णः
इत्युक्ते वृक्षः वा? See any object from which the leaves are fallen. समान अर्थं वा? इत्युक्ते वर्णः इट् इस् ईक्वल् टु वृक्षः वा? No, not necessarily, right? पतितपत्रः इट् केन् बी अ विशेषणं फार् एनी आब्जेक्ट् फ्रम् विच् द लीव्स् आर् फालन् इट् मे बि अ ट्री आर् इट् मे बि अ लता इट् मे बि अ सस्यम् एनिथिङ्ग् इट् केन् बि सो पतितपत्रा लता मीन्स् the creeper from which all the leaves are fallen. That's called patita patra. Where it fell down, what is the meaning? That means? Yeah, correct. From where you use it, based on that the meaning is derived. And generally it is a visheshanam, because it adds some extra value to the actual visheshya padam. So we just say vrikshaha, and we say what kind of vriksha by adding extra word called patita patra. Means vriksha from which all the leaves have fallen. And if you want to say for the same thing for Lata, balaha, in case patita balaha, then how would you come? The boy fell down. Patita balaha. Will it come like this? No, no. Can you tell the meaning? I mean, what do you want to express with this? Na patita parnaha samana different words. Okay, if you want to say, you can say, patitam pustakam yasyaha sa utpitika, patita pustaka utpitika, iti vaktum shakyate. A table from which the book is fallen. The table is called as Patita Pustaka. That is denoting the table. Yes. So that's where the Yasmat is really playing very big role here. Meaning from which, that is called as Yasmat. Praptam Udakam Yam Saha Praptodakaha Ramaha Kimartam Ditiya Vibhakti Atra Prayujyate. Continuous with Ditiya Praptam Udakam Yena Saha. I don't understand, sir. I just get confused. Okay, so here what is the Kriya here? Prapanam. Prapanam. Kaha Karoti or Ka Karoti? Prapanam Gramaha Prapnoti. Gramaha Prapnoti. Grama gains the water? No. Water reaches the grama. Astu. So aham griham prapnomi prapyami. So tatra griham is the ditiya vibhakti. That's because I reach home. Tathaiva water reaches the grama. ओ क्रियापदं वर्तते कारणः अस्तु महोदय ऐ विल् अण्डर्स्टाण्ड् थेङ्क् यू सारि अस्तु महोदय बट् फार् युवर् अण्डर्स्टाण्डिङ्ग् ऐ गिव् दट् कैण्ड् आफ़् एक्स्प्लेनेशन् अस्तु हरि ओम् दट् बाय् फालिङ्ग् विच् शी हेड् अर्लियर् आस्क्ड् केन् यु पुट् इट् अस् पतितः बालः यस्मात् तत् केन् इट् बि Patita Balha from some house or something, boy fell from the house. Yes, so huh? How do you, what is the Samasta Padam in this case? So that will be Patita Balha and, no, that house will be Griham. So Patitam, no, Balha, Patitaha Balha, Yasmat, Tat, यस्मात् तद् समीचीनं विग्रहवाक्यं समीचीनं वर्तते अग्रे सो द समस्तपदं विल् बि पतित बालः पतित नो अत्र पतितबालः तस्य लिङ्गं किं लिङ्गं भवति पतित बालं बालम् इट् विल् बि आम् बट् पतितबालं गृहम् ओके
Patitha Balam Griham. So generally these are the words we can frame like this, but it looks little different because we don't use it anywhere. We never hear them anywhere. Most of the times in the spoken Sanskrit, nobody uses this kind of samasta padams. We generally say tatra griham vartate kalu tasmat eva balaha patitaha. So like this we'll use, but instead of bigger sentences, if you want to go with the poetry approach, or if you want to specify in a very short form, you can say patita balam griham. No chet patita balaha alindaha, patita balam sopanam, all these things are usable. So that's all for today. Thanks for watching this video online. If you want to interact with teachers or course students, or if you have any queries on the syllabus or the stuff, log into forum.sanskrit.today. Subscribe to this channel sanskrit.today to watch more videos like this. Share this video with your friends and interested people or group, and make use of the comment section below the video if you have any feedback or suggestions about this session or the series. And like this video if you like this. Thank you. Thanks for watching this video online. Let us meet in the next session. Dhanyavadaha.